Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala ndithu tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndiye lamulo la dziko lino limanena kuti phungu wa Nyumba ya Malamulo akasankhidwa, amene okhala pa mpando kosaposa zaka 5. Ndiye ngati anasankhidwa mu 2019, chaka chino cha 2024 amenera kuti apitenso ku zisankho kuti akapangenso kampeni kuti Amalawi akasankhenso kuti akhale aphungu a Nyumba ya Malamulo. Koma ulendo uno zikuoneka kuti zinthu zimenezi zasintha, chifukwa choti aphungu amene anasankhidwa mu 2019 apitanso ku chisankho mu chaka cha 2025, zimene zikuonetsa kuti iwowa ndithu akhala pa mpando kwa zaka 6 m'malo mwa zaka 5. Ndi anthu ambiri, nthawi zambiri ena amafunsa kuti chifukwa chani aphungu a Nyumba ya Malamulo a ulendo uno akuoneka ngati kuti akuphwanya malamulo pokhala pa mpando zaka 6 m'malo mokhala pa mpando zaka 5. Ndiye pano tili ndi olemekezeka a Victor Musowa, amene wandithu ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo wa chipani cha Democratic Progressive Party, amene amayimira dera la Mulanje Bale, amene ndi wandithu amacheza ndi mtolankhani wina, ndipo anafunsidwa funso limene kuti kodi iwo ngati aphungu a Nyumba ya Malamulo chisankho chawo chikhala liti? Ndi iwo ndithu analongosola bwinobwino kuti chisankho chawo chikhala mu 2025, ndipo anapereka zifukwa zake zimene izizi zikhalire mu 2025 m'malo mwa 2024. Tete tikhale limodzi pano pa Voice Box kuti tiwamve kuti a Victor Musowa analongosola motani chifukwa chimene zisankho za aphungu a Nyumba ya Malamulo zikhalire mu 2025 m'malo mwa chaka chino 2024, pano pa Nyasa Voice Box. Tiye tikhale limodzi kuti timve kuti a Victor Musowa akuti bwanji. Muli pomwepo, ma aphungu munasankhidwa 2019 mu May pa 21, president anasasankhidwa 2020. Chisankho cha inu aphungu chikhala liti, poti malamulo a dziko la Malawi amalola 5 years, 5 years? Cha inu aphungu chikhala liti? Tsopano aphungu chikhalakonso chaka chamawa limodzi ndi apresident, chifukwa lino kuti ku Malawi kuno zisankho za jeno ndizijama kuti tripartite. Lamulo la dziko lino linaphatikizidwa mu nthawi ya apresident a Joyce Banda kuti chisankho chizitchedwa tripartite, chizikhala chapatatu. Munjira ina, kuziko kunoko sizingatheke kupanga chisankho cha makhansala okha. Kale zinkatheka, cha ma MP okha, cha president so paokha, kale zinkatheka. Lamulo limene linasinthidwa mu 2013 kumayambiriro kuti chisankho chizikhala tripartite, kusonyeza kuti chisankho ichi chitachitika cha fresh cha president, atalamulidwa kuti aserve term yawo yonse zaka 5, kumayeneranso kuti term ya aphungu ndi ya makhansala ifanane ndi term ya president. Ikepo mbuyo monsemu zachitika chifukwa chosatira malamulo. Paja anzathu akukhoti akapereka chigamulo, muchizungu amati case law, limasandukanso lamulo la dziko. Munjira ina ndithu, zimene zinachitika pamene paja, tinasatira zimene akukhoti ananena. Munjira ina sizikanatheka kuti ma MP udindo uthe wa president ulipobe, ndiye kuti chisankho sichingatheke, chifukwa chisankho cha kumalawi kuno chimakhala tripartite, sichikhala cha gawo limodzi. Olo njira ina tinayenera kubweza lamulolo kuti tizipanga paokha paokha, ndiye tikanavota president payekha, MP payekha, komanso akhansala paokha. Ndiye kuti zikanakhala zoononga ndalama zochuluka, pabwezi tikubwereza bwereza. Masiku achisankho ndi masiku odula, bwezi tikuononga ndalama zambiri. Koma ngati dziko lovutika, timayenera tipeze njira. Olo njira ina ikanakhala yoti akhoti aja akanalamula kuti apresident ali pano akhale zaka 4. Akanalamula choncho, sizikanakhalanso zovuta ayi, ndiye kuti chisankho chikanachitika tonse chaka chinocho. Koma chifukwa cha mmene analamulira chigamulo chija, chisankho chokha chinapezeka kuti chikuyenera fanalamula kuti apresident amene asankhidwe pa fresh election aserve full term. Kulamula komweko ndi kumene kunatipangisa ife kuti kuma parliament kuja malamulo asinthidwe kuti chisankho cha MP ndi kansala chizakhale limodzi ndi chisankho cha president mu chaka cha 2025. Mwakuti pano khoti ndi imene ikupangira parliament malamulo m'malo mwakuti parliament ipangire khoti malamulo? Ayi, si choncho. Zimene zimachitika, malamulo aja timapanga ku parliament, amakatanthauzidwa ku court. Ife sititanthauzira malamulo. Ife timango